Bocah kemana sih ya? Dari jam 8 sampai jam 11 belum datang-datang. Mana panas lagi ya. Ah, gue tungguin aja ah. Kok itu kayak tetangga dekat rumah gua ya? Kalau sekarang ngemis sih. Kok jadi kasihan gua ya? Ada 1.000 nih, gua kasih aja dah. Lama amat ini bocah. Nih bang, semoga bermanfaat bang. Buset tuh bocah, disangka gua pengemis kali. Itu lumayan juga ya. Akhirnya kerja juga gue. Ini kan rapi. Nah, datang juga tuh dia. Lama banget lu. Dandan dulu gua bang. Ayo buruan dah, udah siang nih. Ayo. Itu tetangga gua kenapa ya? Pakai segala ngemis lagi. Padahal dulu mah dia orang ada. Gara-gara corona semuanya jadi susah. Bujuk dah. Perasaan jauh amat ini. Belum kerja. Yang ada gue gempor duluan ini. Dano dikit lagi, udah sampai. Lu bawel banget dah. Buset dah. Nah, ini tempatnya nih. Kok gue dibawa ke kebun sih? Jadi ngeri gue. Lah, lu ngapain di situ? Kesini. Waduh. Jadi ngeri gue. Iya. Lah kok gue dibawa ke kebun? Kerja apaan ini? Lah ini kerjaannya manjatin pohon kelapa. Lu nggak bisa naik. Lah, lu kagak kira-kira amat ngasih kerjaan. Udah rapi-rapi gini, suruh naik pohon kelapa. Mana pohon kelapanya tinggi banget lagi. Ah, kagak jelas lu ah. Kagak kira-kira ngasih kerjaan. Yang ada bisa naik, kagak bisa turun gua. Lah tuh bocah gimana urusannya, katanya mau kerja. Lah gua suruh siapa lagi nih yang manjat? Bocah nggak jelas. Kacau nih urusannya nih kalau begini nih ah. Bangun tidur udah mandi, dapur kagak ada kopi, mana ada yang air putih doang lagi. Mana kagak ada rasanya lagi dah. Ribet banget begini nih kalau jadi pengangguran. Mau ngopi aja ribet banget, susah. Nah, gua ada ide nih. Nah, cocok ini. Gas ah. Gimana urusannya ini? Udah rapi gini lontong-lontong doang. Aduh. Aduh. Capek banget aku ini. Orang kagak kira-kira amat deh ngasih kerjaan. Segala udah rapi-rapi gini. Suruh manenin kelapa. Hah, kirain gue beruk apa ya? Mending pohon kelapanya pendek. Pohonnya aja tinggi banget kayak menara. Yang ada bisa naik kagak bisa turun gua. Jalan aja deh gua. Kali aja nemu duit sekarung. Cair. Udah amat ngampar-ngampar dah gua, udah pada ngantuk. Ah, masak air dulu aja dah gua. Aduh, Gimana lagi nih gue? Pusing banget ya gue ini. Nah, gue ada ide nih. Si Mehmet kan punya motor. Apa nggak gue pinjam aja untuk ngojek ya? Iya deh. Nah, akhirnya ketemu juga kan yang beginian nih ah. Mantep ini. Berasa lebih tenang kan ini dunia. Lah, ngapain tuh orang kemari? Nah, kebetulan si Unyil ada di sini. Unyal, unyil, unyal, unyil lu, sembarangan. Lah tumben lu duduk ngampar gitu. Kursi lu kemana? Gua kiloin barusan di lapak rongsokan. Ujuh, pelanggaran amat nih bocah. Kursi emaknya dijual. Ya nggak apa-apa, habis sepet banget mulut gua dari pagi ke ngopi. Shit. Adanya kursi ya gua jual aja, kursi gua rongsokin situ. Kan dapet nih kopi. Wah, bahaya juga nih emaknya Mehmet kalau punya anak model begini. Bisa-bisa habis perabotan rumahnya. Cuma gara-gara dia pengen ngopi doang. Ngomong apaan lu? Kagak. Lah tumben amat lu main kesini lu, Bang. Biasanya ngejogrogin rumahnya si Boyem aja, no. Gini, Met, gua minjem motor. Hah? Minjem? Mau buat apaan lu? Buat ngojek, Met. Ntar gua bensinin dah. Lah, motor doang yang dibensinin, guanya kagak. Ya kagak, ntar gua beli 2 liter. Yang seliter buat motor, seliter lagi buat lu. Bujuk dah. Lu kira gua mau main debus minumin bensin? Ya udah, gini aja dah. Lu boleh pakai motor gua. Tapi hasilnya kita bagi dua, gimana? Bujuk dah, Met. Kalau gini caranya mah gua yang gempor. Duitnya lu bagi dua. Ya udah dah, kalau nggak mau mah nggak apa-apa. Iya, gua mau dah. Oke, deal ya. Deal. Udah, gua ambil dulu kuncinya. Set dah. Lumayan dah, gua ngopi dulu dah. Udah nih kuncinya nih. Kunci doang. Gua kan kagak ada helm. Lalu ngapain diem aja di situ? Gua nggak ada helm, Met. Yah, ribet banget urusannya dah. Ntar gua ambil dulu. Helm doang ya, Met? Terus apa lagi? Kalau udah begini gua masuk angin ntar. Jaket dah, sekalian gua pinjam. Yah lah. Udah hati-hati ya, gua mau tidur lagi. Iya. Hah? Tidur lagi? Nasib. Set dah. Perasaan kagak ada yang lewat sepotong-potong acan. Oh iya. Pantesan kagak ada yang ngojek dari tadi. Lupa gue. Nah. Nah, kalau gini ada yang ngojek nih. Tiduran dulu deh. Set, panas bener ini hari ya. Emak gue pakai segala nyuruh gue ke pasar lagi. Yang ada gue nambah hitam dah ini. Itu bukannya motornya Bang Mehmet ya? Ih, Bang Ridwan ini mah. Weh, weh, ngagetin aja lu. Ngapain lu Bang di mari? Lu punya mata lihat no. Bujuk. Lu sekolah kagak sih? Tulisan sampai kebalik-balik gitu. Lah, lu mau kemana? Lah, gua disuruh ke pasar sama emak gua. Hah? Pasar? Kebetulan nih gue dari tadi belum ada yang ngojek. Yaudah, sama gue aja deh ngojeknya dah. Lah, emangnya lu mau anterin gua ke pasar? Lah, ayo. Taruh, taruh, taruh. Tarifnya berapa dulu nih? Ayolah, sama teman mah gocap dah. Bujuk, mahal bener sama teman, 25 dah. Bujuk dah. Tambahin im 30 dah. Ya udah dah, 35 dah, ayo berangkat. Deal. Ayo. Ah, kagak penting. Dorongin dulu dong. Bujuk dah, ngapain gua jadi yang susah ini pakai segala dorong-dorong. Ya cepetan dah. Gila, lu ada beda sama temen. Bocah belum bener. Gua minta 30.000. Dia nawar 35.000. Sekolah siapa sebenarnya ya? Bodoh amat deh. Tar. Ya. Tadi, Bang. Jaket gua belum settingin, termasuk angin. Ya, lu bukannya dari tadi. Panas ini. Lupa gua, In. Udah. Ayo. Set dah lo, Im. Makanya apaan sih, berat banget dah. Udah sampai nih, turun. Gua hilang nih, Bang. Gua hilang ini. Hilang. Iya. Ini ada 2000 doang nih. Ya, kagak bener ya urusannya begini mah. Udah, lu mau kagak nih? Ya udah sini. Udah jelas lu. Minggir. Nah, terus gua baliknya gimana ini? Bodoh amat. Kacau udah ini mah urusannya dah. Kemana nih tukang kelapa? Dari tadi gue cari-cari nggak nongol-nongol. Aduh, duit pakai segala hilang lagi. Mana gue ditinggalin sendirian lagi. Gimana baliknya ini gue? Lah, itu perasaan tetangga gue yang di sono tadi. Apa sepi kali di sono ngemisnya kali ya? Makanya dia pindah kemari. Ah, bodo amat ah. Lah, ini tetangga gue perasaan ada di sono, lu ngapain kemari lagi, Bang, di sini? Sepi ya di sono ngemis ya? Suwe lo. Masuk dulu ah. Capek banget ya. Si Boim belum bener. Ngojek jauh-jauh, cuma kasih 2000 doang. Udah beratnya kayak gajah. Manos banget gue lagi. Kalau kagak gue beli, pingsan gue kausan. Ah, gue tahan aja deh. Gue ngojek lagi deh. Apa ini? Waduh, bocor lagi. Gawat urusannya nih mah. Waduh, nyamuk urusannya si Mehmet ini mah. Mana dapat duit 2000 doang. Ah, gue balikin aja dah. Gue bohongin aja dikit. Kasih 2.000 juga Mehmet seneng. Ini bocah ngojek lama amat ya. Mana motor pengen gue pakai lagi. Yah lah. Gimana gue ngomongin sama Mehmet ini? Nah, datang juga tuh orang. Lah kok didorong, Bang? Iya, Met, nggak enak sama tetangga. Nah, gini nih, gue resep nih punya teman begini nih. Attitude-nya tinggi. Attitude kental. Udah sini duduk. Gimana, Bang? Rame? Boro-boro, Met. Gue dapat penumpang seboim doang. Segala pakai duitnya hilang. Gue dikasih 2.000 doang. Bisa gitu? Lah iya ini 2.000 doang. Iya, pakai segala hilang lagi. Dapat apaan 2.000, Met? Gue kagak enak jadinya sama lu, Met. Udah untuk lu dah. Wah, jadi kasihan gue sama lu nih. Lu buat lu aja dah, buat jajan es dah. Udah lu aja kagak enak gua. Udah ambil, selalu aja sama kawan mah. Dah, ambil aja ambil. Ini kagak apa-apa nih, Met. Nah, ngomong-ngomong lu lapar kan belum makan dari pagi? Boro-boro makan, Met. Minum aja belum dari pagi gua. Kasihan amat, Bang. Sama gua juga lapar ini belum makan. Gua tungguin motornya buat beli nasi. Udah gua beliin dulu dah ya, gua beli 2. Nggak usah, Met. Lah, lu lapar kan belum makan dari pagi. Udah santai aja, gua mau beli, gua ada duit. Kenapa nih? Waduh, bocor lagi. Kabur lagi.